inisiadór Unidade Nasionál PSHT Timor-Leste, seidauk simu informasaun ruma kona-ba kazu ne'ebé deskonfia envolve sira-nia membru ne'ebé akontese iha Vila Verde. Relasiona ho konfrontu iha suku Vila Verde, aldeia Virgoloza, tersa madrugada ne'e, inisiadór Unidade Nasionál PSHT Timor-Leste ba jornalista sira iha Hotel Maun Kong Hudi Laran, tersa-feira, loron 8 fulan Agostu tinan ne'e. Inisiadór Unidade Nasionál PSHT Timor-Leste, João dos Santos dehan, ema balun la satisfás ba membru PSHT balun ninia komportamentu, nune'e joven sira-ne'e koko halo asaun ba malu. Tuir nia, membru ne'ebé tuda komunidade nia uma ne'e la'ós membru PSHT ou organizasaun PSHT mak hanorin sira, maibé ne'e pesoál ne'ebé komete hahalok ne'e nia mak mal edukadu. Tempu deskansa di'ak ba populasaun sira ne'ebá, entaun joven sira ne'ebá, ou populasaun sira ne'ebá, balu ke la satisfás ho sira-nia konvoi ne'e, entaun sira halo asaun ba malu, halo asaun ba malu, sai akontese hanesan ne'e. I dala ruma mós, tanba akontese tiha ona hanesan ne'e, husi sira-nia la'o, sira dala ruma hetan tuda, i hotu tiha la iha, parte tuda ne'e la iha sira hetan, entaun sira membabi buta, sira brutál, sira brutál, akhirnya komunidade nia fatin mós hetan estragus. Maibé, ida-ne'e ita labele tau hamutuk katak ne'e husi membru PSHT ou ne'e husi PSHT, maibé ida-ne'e oknum. Oknum ida ne'ebé mak hala'o ninia asaun la hanesan ema ida ke iha edukadu. Ne'ebé sai ita-nia família sira, maun-alin, feton, tian sira, ou maun sira ne'ebé mak hela iha ne'ebá, jadi sasaran. Tanba ne'e, hanesan inisiadór Unidade Nasionál PSHT Timor-Leste, nia realsa, organizasaun arte marsiais PSHT la eduka ninia membru sira atu halo hahalok hanesan ne'e, no karik iha ne'e pesoalmente la'ós em nome organizasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.